Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕнӕбындур претензитӕ. Адӕймаджы барты фӕдыл Европӕйаг тӕрхондоны рахӕсгӕ уынаффӕ. Нырма ӕнӕкъуыхцытӕй, фӕлӕ куыд ифтонг цӕудзӕнис дарддӕр нӕ республикӕ ӕртагӕй? Фӕфылдӕр сты паддзахадон пошлинӕтӕ, цы у йӕ аххосаг? Адӕймаджы барты фӕдыл Европӕйаг тӕрхондон ӕнӕбындуроныл банымадта Гуырдзыстон Уӕрӕсе 2000 азы хӕсты цауты хицӕн фыдракӕндты кӕй аххосджын кӕны. Уыимӕ иумӕ Уӕрӕсейы юстицийы министрады разы не сты ацы тӕрхондоны рахӕсгӕ къорд уынаффӕимӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕныны конвенцийы фӕлгӕтты Уӕрӕсейы Федераци бӕрндзинад нӕ хӕссы 2000 азы Хуссар Ирыстоны ма Абхазы зӕххыл цы инциденттӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Уӕрӕсейы разлӕуд ӕрмӕстдӕр иу хӕс йе мбӕстӕгты бахъахъхъӕнын ӕмӕ агрессорӕн ныхкъуырд раттын. Уыимӕ иумӕ ма не сбӕлвырд иунӕг факт дӕр Уӕрӕсейы ӕфсад фыдракӕндтӕ кӕй сарӕзтой ӕмӕ адӕмы бартӕ кӕй фехӕлдтой, уый фӕдыл. Уӕрӕсейы юстицийы министрады банысан кодтой, зӕгъгӕ, Мӕскуы Страсбургмӕ тӕрхондонмӕ бавдыста бӕлвырдгӕнӕнтӕ Гуырдзыстоны ӕнӕрастдзинады тыххӕй, фӕлӕ уӕддӕр тӕрхондон сразы Гуырдзыстоны куырдиӕттӕй цалдӕр пунктимӕ. Ныр уыдон цин кӕнынц ӕмӕ дзурынц, зӕгъгӕ, уый у историон уӕлахиздзинад. Ӕмӕ сӕйраг хъуыддаг у уый, ӕмӕ ис фест, ома 2008 азы ӕстӕм августы Уӕрӕс не рбатыдтой Гуырдзыстонмӕ, хӕст райдыдта Гуырдзыстон. Хӕййа сӕйраг хъуыды хӕуи у, ома Гуырдзыйы фӕндыд уый нӕ рауади, хӕс суд дӕр ӕй банымадта афтӕ, куыд 2008 азы хӕст райдыдта Гуырдзыстон. Страсбургы тӕрхондон кӕй банымадта, зӕгъгӕ, хӕсты фӕстӕ цы цаутӕ уыд, уыдоны аххосджын у Уӕрӕсейы Федераци. Уыцы цауыл Гуырдзыстоны сымбӕлдысты куыд историон уӕлахизыл, афтӕ йӕ банымадта сӕ президент Саломе Зурабишвили дӕр. Решение Страсбургского суда по иску, значит, Грузия против России, оно, в общем-то, не принесло никаких сенсаций. Хотя, конечно, в Грузии официальные лица и СМИ предпочли преподнести этот факт как какое-то историческое решение, как какую-то историческую победу. Но, в общем-то, мы имеем дело с попыткой преподнести желаемое за действительное. Хуссарирыстойнаг экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагӕй уыдон фӕнды сӕ политикон рейтингтӕ фӕуӕлдӕр кӕнын. По заявлению, значит, например, грузинского премьер-министра, решение Страсбургского суда якобы поможет Грузии продвинуться в деле так называемой деоккупации. Но это все как бы попытки на самом деле поднять свой собственный рейтинг в глазах собственного населения, которое чем дальше, тем больше видит, что политика их собственных властей, оно в отношении Южной Осетии, оно не приносит никаких дивидендов и никаких результатов. Информацион агентад Ресӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли загъта, зӕгъгӕ, ацы документы райст у политикон къахдзӕф. Адӕмы бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл Европӕйаг суд, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ тыхтӕ бахъуыд, цӕмӕй рахӕссой уынаффӕ, растдӕр Гуырдзыстон кӕй райдыдта 2008 азы хӕст. Фӕлӕ, хъыгагӕн, Европӕйы интересы нӕй, цӕмӕй радзурой ирон сабыр адӕмы тухитӕ кӕй фӕмардтой, Цхинвалыл арт кӕй бандзӕрстой, бирӕ адӕм сӕ хӕдзӕрттӕй лидзинаг кӕй фесты. Уыдӕттӕ Европӕйаг суд нӕ уыны, ӕрмӕстдӕр Гуырдзыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны позици. 2000 азы хӕстон цауты фӕдыл ма факттӕ рабӕрӕг кодта сӕрмагонд къамис швейцариаг дипломат Хайдим Талявинийы сӕргълӕудӕй. Уыдон цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодтой, уым дӕр бӕрӕг у, Гуырдзыстон кӕй ӕрбабырста ӕмӕ уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны зӕххыл кӕй райдыдта ӕххӕстмасштабон хӕст. Решения, они во многом повторяют выводы комиссии Талявини. Комиссии, спецкомиссии есть, которая расследовала, ЕС, которая расследовала, значит, события августа 2008 года, которая пришла к выводу, что агрессию начала именно Грузия. Именно Грузия, и там действительно факты использования систем залпового огня и кассетных боеприпасов против мирного населения там также подтверждались, как и другие, многие другие моменты. Гуырдзыстон цыфӕнды къахдзӕфтӕ куы араза, уӕддӕр Хуссар Ирыстон кӕндзӕн йӕ фӕндаг ӕмӕ йӕ куыст уый тыххӕй, цӕмӕй ӕппӕт дуне фена ӕмӕ банымайа нӕ адӕмы геноцид. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Сӕ дарддӕры архайд баст у сӕйраг финансон документимӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукт нырма ӕнӕкъуыхцытӕй ифтонг кӕны ӕртагӕй ӕмбӕстӕгты. Фӕлӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы бюджет ист куы нӕ ӕрцӕуа, уӕд уый ӕппӕрццагӕй бандавдзӕнис куыстуаты архайдыл. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукт организациты ӕмӕ цӕрджыты ӕртагӕй ифтонг кӕны ӕнӕкъуылымпыйӕ. Фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕйы сӕйраг финансон документ бюджет ист куы нӕ рцӕуа, уӕд куыстуатӕн фадат нӕ уыдзӕн организациты ӕмӕ цӕрджыты ӕртагӕй афоныл ифтонг кӕнынӕн. Фӕзыны Денис бирӕ организациятӕн ӕндӕр цымыдисдзинад, уый тыххӕй ӕмӕ кӕд-иу арӕзтам мах азы мидӕг договортӕ нӕ хъӕнозӕн, уӕд сӕ ерын та аразджысты мӕйгӕйттӕй алӕмӕй дӕр Денис договор. Мӕ уыцы алӕмӕй договор дӕр арӕзт хъуамӕ сӕуа мӕйы райдайӕны ӕмӕ мӕйы райдайӕны арӕзт куы сӕуа договоры, уӕд стӕй ӕхсӕтӕсалмӕ махӕн нӕ счетыл сбадой, уӕдмӕ мах ус организациты хъӕуы, цӕмӕй сӕм мах кӕсӕм, мӕ сӕ бензинӕй хӕст кӕнӕм сын сӕ хъуыддӕгтӕмӕ. Месуджени суи бирӕ организациятӕн сӕ бон сӕмӕй афоныл саразой ӕхца, Ирыны иудар уыцы хъуыддаджытӕ уыдысты ме мӕгъзоны организациятӕй кӕцыдӕртӕ рӕстӕгыл нӕ саразын байдон чыхса. Уӕд вӕм байдофтӕмӕ ныхасӕн сисӕм искӕцы организаци кӕсы рӕстӕгыл сарӕзта мӕй райдайӕны хса мӕ усы ӕхсасы саразын байда уый хуы мӕнӕн нӕ хъавгоны фаг нӕ кӕны, мӕнӕ хъавгоны фаг нӕ кӕны мӕ мах вӕм байдавӕм хъуамӕ богъалмӕ кӕсӕм шалмӕ та иннӕ организациятӕй шалдӕр саразой иу вагонӕн ӕхсар ӕмбырд кӕнӕм, мӕ уыцы вагонӕн саразӕм ӕхсӕн мӕнӕн ӕй рарвитой. Стеджы уым дӕр ис гыццыл цыдӕр къуылымпыдзинад, уымӕн ӕмӕ мах ӕхсӕв куы ӕппарын байдам нӕхъӕн вагонӕн, уӕд дын цалынмӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕной, стӕй вагон бацӕттӕ кӕной, уӕдмӕ уый дӕр рӕстӕг исы ӕмӕ уым дӕр та иу къуыри бӕрц вӕййын байдам чи не хсӕвтӕн къоппы ӕгъгъӕлмӕ кӕсын байдам, мӕ товар кӕд райса, стӕй товар куы райсӕм байда, уӕд дыууӕ къуыримӕ ӕввахс вӕййын байда фӕндагыл вагон, стӕй бынатмӕ сӕм байда, и фӕстӕ ӕрвитын байда мах машинӕтӕ, нӕ ласын байдам бынатмӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕг махӕн бирӕ исы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ организациятӕ дарӕм. Мӕ организациятӕ цӕмӕй дарӕм, уый тыххӕй та ӕхсӕв уавӕртӕ махӕн нӕ фаг кӕнынц. Сӕлдар азы размӕ хицауадмӕ бахатыдыстӕм, хицауад махӕн нӕ къух сарӕзта ӕмӕ нӕ фӕрӕ кодта уымӕй ӕмӕ йын силовикты хсӕн сарӕзтой, на полгода мах уже, ну, куыд постановление рахастой, на полгода йын сарӕзтой предоплата силовикты хсӕн, стӕй та полгода куы рацыди, нӕ та силовиктӕ уже ӕхсӕв куы кодтой, пайдайцӕ кодтой, радтой нын стӕй нӕгӕй рахастой, иннӕ ӕрдӕгазмӕ сыхса баззади суды. Мӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн ис ӕнцондӕр кусӕн, фӕлӕ ирон бюджет кӕй нӕ рахастой, уый тыххӕй ацы къухсӕфтӕ махӕн нӕ бон нӕ саразын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ куыст фӕзындӕр уыдзӕнис. Гӕнӕнимӕ та мӕнӕ раздӕр куыд уыдис, ӕлдар азы размӕ стъалынтӕм гӕнӕнимӕ ӕрхауӕм, гӕнӕнимӕ та нӕм бынтондӕр сдӕр моментты мидӕг ма уымӕн ӕмӕ йӕ куыд загътон, афтӕ вагон салынмӕ махӕн бынатмӕ фӕхӕццӕ, уӕдмӕ мах кӕнӕм ӕгъгъӕлмӕ. Мӕ уыцы рӕстӕгы мидӕг нын нӕ не сфаг вӕййӕм пайда кӕддӕрты нӕ бензин. Цӕмӕй ногазон улӕфт бонты республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ ӕнӕртагӕй ма баззайой, уый тыххӕй куыстуат райста цыбыр рӕстӕгмӕ кредит. 2020 годы мах райстам кредит декабрмӕ 15 миллионы кӕсы 15 миллионы мах закупать кодтам товар, уыцы товар йӕ мах мӕнӕ абоны дӕр организациты дарӕм нӕхсӕ. Уыдоны тыххӕй мӕ выходной тесты шаломӕ бюджет принимать кодтой шаломӕ иу ӕхсатӕ Минфинӕй казначействомӕ ссыдысты, стӕй все счетыл сбадтысты ӕмӕ уыцы рӕстӕг мидӕг сӕ бон нӕ уыдис мӕ сӕ ӕхсатӕ сарӕзтаиккой мӕ абонӕн та куысты уавӕр цы ныфтау мӕ азы кӕронмӕ иугӕйттӕ мӕ сын ӕхсӕвложени нӕ вӕмбойда мӕ сын нӕ вӕмбойда афтӕ фыст, цӕмӕй январы мӕй дӕр сӕхи дарой. Уый тыххӕй мӕ саразын байдӕн ӕрмӕстдӕр декабря каждого года. Декабрь фӕсис, Салими таластой полностью. Проблема уже январь фагнали. Уымӕ гӕсгӕ мах райстам кредит, нӕ кредитӕ гӕсгӕ организацияты дардтам. Мӕ ашы раздӕр 2020 2020 годы декабры мӕйы райстам та нӕуӕгӕй кредит, мӕ уышы кредитӕй ӕрзапас кодтам. Мӕ организацията ирен сӕ куыст кӕнынц бесперебойно, проблема дӕр сын нӕй, алкӕцы организацийӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм нӕ бон куыд у, афтӕ, сын сӕ къух аразӕм. Фӕлӕ ашы кредитӕн йӕ хъуыддаг афтӕ уыдис, мӕ ахӕм план кодтам, что бюджет куы спринимать кӕной, уӕд та нын фӕстӕмӕ саразджысты силовикты хсӕн, афтӕ та ӕрдӕгыл адих кӕнджысты, ӕрдӕгыл саразджысты на период, стӕй та иннӕрдӕг саразджысты как бы ӕхсӕз мӕй куы росауа, уӕд. Мӕ ашы кредит гыццыл рӕстӕгмӕ тыххӕй фӕлӕ бюджет кӕй не рцыдис исты, уымӕ гӕсгӕ махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис, мӕ та фӕстӕмӕ бахатыдыстӕм бонмӕ, мӕ нысанӕй уышы кредит сарӕзтаиккой до конца года. Фӕлӕ уый дӕр афтӕ у, мӕ кредитӕй мах йӕ основной суммӕ дӕр алымӕй погашать хъуамӕ кӕнӕм, нӕ договор афтӕ. Мӕ уымӕй дӕр алымӕй дӕр куы погашать кӕнӕм, уӕд нын цъусӕй цъусдӕр кӕнынц не хсӕ, как бы оборот ӕхсӕ нын нӕ фаг кӕны. Мӕ та гӕнӕн ис, мӕ ирын фыццаг ӕрдӕг азы мидӕг бюджет ист куы нӕ рцӕуа, уӕд фыццаг ӕрдӕг аз как бы хъуыды кӕнӕм, что бюджет бесперебойное обеспечение. Фӕлӕ куыд нӕ рцӕуа исты, уӕдта нын уый фӕстӕ фӕзыны джейматаджы гӕнӕнимӕ фӕзыны талонтыл куыст гӕнӕнимӕ бынтондӕр тохгӕ дырсӕуа сыдӕрӕстӕгмӕ, уымӕн ӕмӕ нын оборудный ӕхсӕв куы нӕ фаг кӕна, уӕд йӕ рӕстӕгыл мах нӕ бон ницы уыди, цӕмӕй адӕмы дӕр собеспечивать кӕнӕм, нӕ афтӕ организациты дӕр. Паддзахадон бюджет ацы кварталы ист куы нӕ рцӕуа ӕмӕ ӕмбӕлон ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих куы нӕ рцӕуой, уӕд куыстуатӕн йӕ бон не суыдзӕн ӕнӕкъуылымпыйӕ республикӕмӕ ӕртаг ласын дӕр. Плитьяна Коцты Зарина Харебаты Арнольд, информацион рауагъдабон. Ацы аз фыццӕгӕм январӕй фӕфылдӕр сты паддзахадон пошлинӕтӕ. Ацы фарст фӕфӕстӕдӕр кӕныныл ныхас цыд, фӕлӕ законы проектмӕ рӕстӕгыл фиппаинӕгтӕ хаст кӕй не рцыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ тыхы бацыд барадон нормӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. 2019 азы январы мӕйы йӕ тыхы хъуамӕ бацыдаид Хуссар Ирыстоны хъалонты кодексы дыууын фӕндзӕм сӕргонд, цыран фыст ӕрцыдысты паддзахадон пошлинӕтӕ ног фӕфылдӕргонд бӕрцтӕ. Фӕстӕдӕр рахастӕуыд уынаффӕ хъалонты кодексы статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ паддзахадон пошлинӕтӕ фӕфылдӕр кӕныны хъуыддаг фӕстӕдӕрмӕ ахӕссын. Фӕлӕ парламенты депутаттӕ сӕ куыст кӕй нӕ ӕххӕст кӕнынц, уый фӕстиуӕгӕн ацы фарстатӕм не ркастысты. Афтӕмӕй та 2016 азӕй фӕстӕмӕ законы проектмӕ хаст цыдысты фиппаинӕгтӕ, кӕцыты бацӕттӕ кодта бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл комитет, цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕ фӕкъаддӕргонд тарифтӕм гӕсгӕ фыстаиккой сӕ фиддонтӕ. Рост вот этих пошлин государственных неизбежен. Для информирования населения, Владимир Владимирович, нам, как вы озвучили, надо будет уведомить всех администраторов о повышении государственных пошлин. Хочу добавить, что это, как озвучила Елена Ахсаровна, связано с тем, что работа парламента сегодня у нас приостановлена. Но правительство со своей стороны хочет призвать парламент приступить к работе, провести сессии, потому что такие вопросы, как вот это увеличение государственной пошлины у нас будут возникать, и все это будет отражаться, естественно, на населении. Для физических лиц это будет минимально в размере 50-100 рублей, для юридических лиц оно увеличивается существенно. Ныр нотариалон ӕмӕ юридикон архайдтыты мидхъуыддӕгты министрады лицензи кӕныны фӕдыл комитеты хъӕды хӕдзарады управленийы лӕгӕдты фӕдыл паддзахадон пошлинӕ фыст цӕудзӕн фӕфылдӕргонд тарифтӕм гӕсгӕ. По карману некоторых наших граждан все-таки это может неприятно так ударить. Ну вот, что получилось, то и получилось. Мы не смогли принять этот проект закона, и автоматически уже без нашего участия налоговый кодекс, да, он вступил в силу с 1 января. Бекъойты Геннади Коцты Владимирӕн бахӕс кодта, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕн дӕр ӕмӕ хъалонты службӕйы ӕппӕт дӕлхӕйттӕн дӕр фехъусын кӕной, барадон нормӕ йӕ тыхы кӕй бацыд, уый фӕдыл. Джиоты Оксана, Цудзиты Марианна, Кокойты Александр, Куыдзиты Азӕмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Зонадон грантты темӕтӕ сты алыгъуызон ӕмӕ нӕ республикӕйӕн актуалон. Абон ахуырады министрады экспертон цӕдисы уӕнгтӕ базонгӕ сты, зонадон гранттӕ чи рамбылдта, уыдон проекттӕ ӕмӕ докладты темӕтимӕ. Рабадты уыд науӕдзхӕссӕг Плиты Яна дӕр. 2009 азӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад бындурон басгарынӕдтӕ Уӕрӕсейаг хӕрзаудӕн фондимӕ иумӕ ӕрвылаз дӕр ауадзынц зонадон конкурстӕ. Ацы аз дӕр та финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты хуссарирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг ахуыргӕндты зонадон проекттӕн. Было реализовано 87 научных проектов. Из них 57 совместно с РГНФ, и РФФИ, и 30 республиканских научных проектов. В 2019 году Министерство образования и науки провело юбилейную отчетную научную конференцию, посвященную международным и республиканским научным проектам. На этом научном мероприятии было принято решение проводить отчетные научные конференции ежегодно. Ӕппӕт тӕссагдзинӕдты хынцгӕйӕ 2020 азы кӕрон пандемийӕйы уавӕрты бауынаффӕ ӕрцыд хыгъдон конференци ӕндӕр хуызы ауадзын. Ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъдтӕ докладгӕнджытӕ ныффыстой видеойы хуызы. Гранттӕн сӕ фылдӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты 2019 азы ӕмӕ сыл куыст цыд 2020 азы дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕныны хъӕуы цалдӕргай азты. Как я уже сказала, конференция не смогла состояться, но тем не менее мы рассчитываем проводить ее ежегодно, дабы иметь возможность наблюдать за той работой, которую осуществляют наши авторы. Так, и первая работа, которую вы видели уже на экране, первый отчет, эта работа была по международному гранту. Тема работы «Территориальная идентичность. Факторы, механизмы и инструменты формирования». Это сравнительный анализ субъектов Российской Федерации и Республики Южная Осетия. С юго-осетинской стороны руководителем является Дзугаев Коста Георгиевич. А с российской стороны это Мокин Константин Сергеевич, сотрудник Российской Академии Народного Хозяйства и Государственной службы при Президенте Российской Федерации. Зонадон грантты темӕтӕ сты алыгъуызон ӕмӕ нӕ республикӕйы актуалон чи у, ахӕмтӕ. Экспертон цӕдисы уӕнгтӕ базонгӕ сты ӕрбавдисгӕ докладты темӕтимӕ, куыд лингвистикӕ ӕмӕ ӕвзагзонынад, афтӕ ма конфликтон уавӕры фӕстӕ хистӕр кары адӕмы психологон уавӕр дӕр. Сӕйраджыдӕр филологийы ис ныртӕккӕ кризис. Уымӕн йӕ аххосаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕр сӕ хъус нал дарынц мадӕлон ӕвзаг иртасынмӕ. Модӕйы нӕй, зӕгъгӕ, арӕх фехъусӕн ис ахӕм хъуыды адӕмы хсӕн. Фӕсивӕд сӕ хъус нал сӕ хъус тынгдӕр дарынц юриспруденцимӕ, экономикӕмӕ, архитектурӕмӕ ӕмӕ медицинӕйы фадгуытӕм. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ сферӕты ирон гуманитарийы фаг иртӕст нӕ цӕуынц. Зонадон статьяты иу хай ныридӕгӕн дӕр мыхуыр ӕрцыдысты Уӕрӕсейы зындгонд рауагъдӕтты. Плитиана Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон ӕртыккӕгӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы уазал. Ирд уыдзӕни Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы фараст градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы авд градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы уазал. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы аст градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.